Tá bhaint an só I dún séad tá fiddle fair arsúil ceann na féilte is fear lomsa in éireann. Tá ceoltóirí úntach an som léana, tá Dirk Powell ón Sáteanta, Katrina Mackay agus Chris Stout ón Alban, agus Levant dún Arden tá ón Quebec. Is even lombheig sinnam le Mick O'Brien, nuair bhís óg bhís ag fáilm na PP, as a bhí Mick mar lécht agus mis ag fás an os. Is just is brád an bheith sinnam leis. Níomh tá Hardanger fiddle á hanam agam, agus is orlís tradiisiúnta é seo ón Iarua. So, tá muid chun ceire túnta chasa, agus formór ító ón bhadúcháin Canon James Goodman, agus an fá bhfuil na tún seo á hanam a going ná san áit seo is sé seo ná a bhí Canon Goodman in na choní tá an sépéil a bhí aige just dír an sa actually.